Nagyaman ni Marcos Mayor Rufel Pambid, iti kanayon apan ipapaay ti tulong ken panangayayat ti Provincial Government of Ilocos Norte karagiti kakailyan na babaen iti CAPEX wenno ti Capitol Express. Wala po, Joey, idi laing sa 30, January 30, niswat iti Capitol Express, dadalo ni Ma'am Amy, nga po Sir Macho, tapos Sir Angel. Kuna ti Mayor, adakkel man na natulong karagiti kakailyan na, iti pan na kaysayang kati CAPEX karagiti 11 a barangay, iti Marcos. Pagyamana ka po kadigiti taga-provincial government, nga dadalo ni Ma'am Amy, dakkel at tulong kada kami, aglalalo kadigiti pong kabarangayan, ita Muyo, dati Marcos, dati Ilimik, talagang nadidigran iti Bagyo Umpong. No mampaisang kabasit, at least may parik namin iti tao, iti ayat may kadakwada, so mismo ti provincial government, kanti gobyerno municipal ti Marcos, indanon min kadigiti po nga recipient iti barbarangay da. Kunapay ti Mayor, ket dagiti na duma-duma a seedlings, abuno, bukbukel ken bini, iti kaadwan ana ibunong, adagitoy ket maaramat da iti umadani manen a panagtalon. Iti kadakwada, dadigiti seedlings, iti kalamansi, ada iti mangga, ada ken kaadwan na ngamin nga iti kadakwada po Joey, digiti agricultural fertilizers ti iti kadakwada ken bukbukel ken bini, para iti sumarno nga pinagtatalon. Umampay, hanunay na bayag mat iti panangiyuswat mat iti munisipyo mi, dati duras iti barangay mi, Yes, sir. counterpart mi mat kadigiti apong kailyab mi iti iling ama. Iti sabali a mangir, naragsakan pa iti Mayor, iti napintas a ratings ken feedback, manipod iti Department of Interior and Local Government, iti ilida, adaytoy ket pakaseknan iti pan na kaipataray, wenno pan na kaimanehar ti pagkabanan ti gobyerno ti Marcos, Ilocos Norte. Iwan talaga po, Joe, nayon po namin dito iti transparency program iti gobyerno municipality de Marcos. Dati napimpintas ti kasi apo Joe, tapno dapat maamuan amin nakita tao. makita ti tao, no anya iti nakaibanagan iti pundo no kaban iti ili nga Marcos. Narigat kung da kami lang ti makamamo. Yes, sir. Siyempre, damag tumot ti kay Ilyam, siguro ti ko nakadakwada, no, ada iti pero ada iti kayat yung umamuan, open iti munisipyo, balay ti ili dito, open kayo Free na nga umay, sir. May security, nga na ti kayat yung mamuan, para iti panakapatara iti gobyerno tayo. Wana po, Joey, before ngamin ag-secure ka iti munisipyo, dapat ada iti letter mo paila. Hangkong man nga ikad approve mo tasigod. Masapol lang min iti letter. Nagunuro tayo basta iti paglantagan. Actually, dapat iti uswad di kiti apo nga sanggonyang bayan nga daduran na po busy mayor nga actual cash count. Iti kabantili sila kung may iti treasury office. Ada yung tinapasama kidi nga may sangal daw, dati nangay iti flag ceremony. After the flag ceremony, cash count na sigod. At the end of the 2018, cash count.